Vado qui. Grazie mille, Monsignor Dario Vigano. Ecco, facciamo... Piacere. Certo che camminare con questi tacchi è veramente difficile. No, è pericoloso. Lei guarda il cielo, io invece sono attaccato a terra. Non passa niente. Andiamo. Dove mi devo sedere? Dove voglio. Bueno. Sí. Además nos va a acompañar José María, en este caso para la traducción, para que no tengamos problemas y todo el mundo pues, podamos entenderos. Tenemos pocos minutos, es verdad, es cierto, pero sí que no queríamos perder la ocasión. Precisamente, Monseñor ha terminado entre sus últimas palabras con una imagen que creo que es clave, es la gran lección que nos dio el Santo Padre. Nos ha recordado ese momento en el cual, en la plaza, pidió esa oración. Una oración en silencio, creo que fue el gesto a través del cual empezó esa gran revolución en la Santa Sede, en las altas esferas de la Iglesia. A través de ese silencio empezó este cambio. Sì, non solo attraverso il silenzio, il cambio attraverso il modo di essere di Papa Francesco. La riforma di Papa Francesco non è una riforma anzitutto sulle strutture, ma è una riforma del modo di essere Chiesa, cioè viene meno con Papa Francesco l'immagine di una Chiesa imperiale. Da Teodosio a Costantino la Chiesa si è costruita in qualche modo necessariamente come fosse una corte, no? Una Chiesa imperiale. Con Papa Francesco la grande riforma è che la Chiesa è un popolo di uomini e di donne che vivono un'umanità redenta, cioè l'esperienza di un'umanità fragile sulla quale si accoglie lo spirito e il Vangelo della misericordia. No sé si sabéis, entendido, la revolución del Papa Francisco no es sobre todo revolución, cambio, reforma de estructuras, sino un modo de sentir la Iglesia. Antes podía ser un sentimiento o una forma de ser imperial, al estilo de Constantino, después han cambiado las cosas. ¿Cuántas palabras pueden caber en un silencio? ¿Verdad? Y una de las grandes invitaciones que ha hecho usted precisamente es eso, a que empecemos a callar y aprendamos a escuchar, más que hablar, o al menos antes de abrir la boca empecemos a cerrarla. Usted ha recordado precisamente que tenemos dos orejas porque hay que escuchar el doble y callar la mitad. ¿Empezamos así también en las escuelas? ¿Puede que sea la primera gran lección que podamos trasladar a nuestros profesores? Assolutamente sì, credo che un buon professore è un uomo, una donna che sa ascoltare le domande delle persone che ha di fronte. Cioè non dobbiamo essere preoccupati di dire, ma dobbiamo far nascere delle domande e poi orientare la ricerca e le risposte. Un profesor efectivamente no es alguien que tiene la respuesta, sino alguien que sabe escuchar y a partir de la escucha poder después reaccionar y dar las respuestas. Entre las preguntas que nos ha trasladado el público tenemos, por ejemplo, Manuel Ortiz Millán, ha scritto in italiano además. Come è stato progettato dal Vaticano un sistema di comunicazione globale che affronta i punti di interesse di tutta la cristianità e come può essere applicato all'educazione cattolica? ¿Cómo trasladar precisamente esa revolución que ustedes han encabezado, que usted ha encabezado junto con el Santo Padre, y trasladarlo precisamente a la escuela católica? Quante ore ho a disposizione? ¿Cuántas horas tengo a mi disposición? Sí. È difficile. Diciamo, è molto complesso dirlo in pochi minuti, però questo è certo. Noi passiamo da un sistema dei media tradizionali che oggi hanno perso la loro identità specifica. Per esempio, quando io parlo di televisione, di che cosa parlo oggi? Una volta era una cosa diversa dalla radio e la radio era una cosa diversa dalla televisione. Oggi i media tradizionali con la convergenza digitale non esistono più perché esiste solo questo. Sí. Los medios tradicionales han perdido su identidad. Hoy, antes la televisión tenía clara cuál es su identidad diferente de la radio, hoy ya han perdido estas identidades propias porque tenemos esto, el móvil. Quindi il processo comunicativo è un processo multimediale, non multimediale, ma multimediale, che in questo momento ha 4 focus: Papa, Chiesa, cioè la Curia Romana, Chiese, le chiese del mondo, e la visione cristiana sulle vicende del mondo.
En este momento hay 4 focos, 4 puntos de atención. Se trata de una comunicación multimedial en este momento. El primo que he detto, Papa, el Chiesa, Papa, Chiesa, mondo. la Iglesia, las iglesias Il mondo. y el mundo. E come si può trasportare questo? Ma provate a pensare, voi fate questo incontro molto bello, costruire un portale multimediale, che magari c'è già, un portale multimediale del mondo educativo in Spagna, in cui si raccontano le esperienze, si condividono le notizie, questo sarebbe molto interessante. Construir un portal donde se puedan compartir experiencias, las buenas experiencias educativas que se hacen en España sería muy interesante. Quizá, dice él, y esto ya existe en España. Già esiste. Quizá, forse. Ah, forse. Monseñor, precisamente hablando de pregunta de Ángel Camuña Sánchez. El Papa ha hablado varias veces de pacto educativo roto. ¿Cómo la comunicación y las redes sociales podrían precisamente ayudarnos a reconstruir ese pacto educativo, familia, escuela y sociedad? ¿Podría ser un buen nexo? È assolutamente un buon legame. Il patto è rotto perché, diciamo, le famiglie stesse trovano fatica ad accompagnare i propri figli nel processo scolastico. El pacto se ha roto porque las mismas familias encuentran dificultad en acompañar el proceso educativo. Provate a pensare le famiglie, quante famiglie separate ci sono con la difficoltà della gestione dei figli o settimanalmente o un po' di giorni a uno e un po' di giorni all'altro. Pensar en todo cuántas familias rotas, separadas, qué difícil es mantener esas relaciones cuando los hijos están unas semanas con uno, otras semanas con otro. Quindi questo è certamente un problema. Il secondo aspetto è che la società è una società, io non conosco quella spagnola, ma è una società che grida molto, è una società molto litigiosa, una società che non è capace di grandi visioni strategiche, ma di piccoli tatticismi. Si no conoce mucho la sociedad española, pero él piensa que es una sociedad en la que predominan los litigios, las riñas, las discusiones, los gritos. E la scuola, appunto, anche la scuola si trova impotente perché ha una responsabilità molto grande. Oggi i ragazzi in età scolare passano più ore a scuola che non a casa, ma questo impegno scolastico è talmente grande, è talmente importante che la scuola stessa si sente un po' schiacciata da questa responsabilità. Ha bisogno di essere sostenuta dalla società, dalla política. Los chicos pasan muchas horas en la escuela, a veces más que en casa. Esto es una gran responsabilidad para la escuela, de tal manera que la propia escuela se encuentra como aplastada. Io credo, per esempio, che la politica, una politica alta, una politica capace di visioni strategiche, investe molto sulla scuola perché vuol dire investire sui cittadini di domani. Una buena política debe invertir mucho en la escuela porque esto es invertir en el mañana. Invertir en el futuro, en la educación, utilizar las redes sociales para que eso suceda. Hablando de ello y hablando del Santo Padre, precisamente esta mañana hemos hablado de Barack Obama y de cómo hubo un antes y un después en las campañas electorales. Hay un antes y un después también en este sentido con el Santo Padre, con el Papa Francesco. En estos momentos es el líder mundial con más seguidores del mundo, el Papa Francisco. El segundo es Donald Trump. No sé si eso es para preocuparse, pero el primero es el Santo Padre. ¿Realmente calan los mensajes? ¿El Papa ha conseguido llegar a los fieles y a los no fieles? Quest'ultima domanda non ho capito. Sì, il Papa è riuscito a arrivare ai fedeli anche ai non Sì, fedeli. certo, il Papa è arrivato ai fedeli e non fedeli per vari motivi. Io credo, diciamo, che un aspetto dell'efficacia della comunicazione del Papa è dovuta a un linguaggio molto semplice, non astratto, ma molto concreto. El secreto quizá del éxito del lenguaje del Papa es que es muy simple, va a lo concreto, no es un lenguaje abstracto. Potremmo dire che il Papa è un sistema Apple, sistema complesso, interfaccia semplice.
un sistema complejo y una interfaz simple, sencilla. Poi il secondo motivo per cui ha grande efficacia comunicativa perché racconta lo story, è uno storyteller, non fa riferimento a dei concetti astratti ma a delle storie concrete. Y otro motivo es porque es un buen contador de historias, no hace discursos abstractos, sino che cuenta cosas. E il terzo motivo è perché nei racconti, voi sapete che tutti i film, tutti i racconti c'è sempre qualcuno che aiuta l'eroe e qualcuno che si oppone all'eroe. Nei suoi racconti Papa Francesco non dà mai a nessuno il ruolo di chi si oppone, cioè dell'opponente, e quindi chiunque si sente coinvolto in quella narrazione prende posto e comprende che quella parola del Vangelo è anche per sé. Normalmente en todos los relatos hay un héroe y un contrahéroe que se contrapone. En los relatos del Papa no es así, no hay nadie que se opone. Entonces uno puede involucrarse personalmente y asumir el papel del personaje. Monseñor, ha sido un placer tenerle con nosotros. Estoy convencida que esa es la impresión de nuestro público. Un lujo escucharle y sobre todo aprender de sus palabras y que sea usted, en este caso, la voz y en representación de la Santa Sede. Muchísimas gracias por estar con nosotros. Grazie a voi. Mille.